आम्ही हवे आहोत का मीन्स डू यू वॉन्ट अस. मुंबईच्या परळ भागात एक इस्पितळ आहे. ते आहे जनावरांचे इस्पितळ. ते आतून बघायचे असं माझ्या मनात खूप दिवसापासून होतं. बॉम्बेज परळ एरिया हॅज अन हॉस्पिटल अँड दॅट्स अ ॲनिमल हॉस्पिटल. आय ऑलवेज हॅड दिस थिंग ऑफ वॉन्टिंग टू गो अँड सी इट फ्रॉम इनसाइड. एकदा तो योग आला. कमानीच्या आत तर सहज प्रवेश मिळाला. उजवीकडं एक छोटीशी इमारत दिसते. हे बहुधा कार्यालय असावे. सो वन्स दिस ऑपॉर्च्युनिटी केम टू मी. वन्स आय क्रॉस्ड द एंट्री पॉइंट, it was very easy for me to go inside. On the right hand side, there was a small building. I thought probably it is the administration office. कार्यालयाच्या दाराशीच भिंतीवर एक मोठी तसबीर आहे. त्या तसबिरीत बैल, घोडा, कुत्रा, मांजर, शेळी अशी वेगवेगळ्या जनावरांची चित्रे आहेत. खाली एक छोटंसं पण मनाला भिडणारं वाक्य आहे. आम्हाला तुमची गरज आहे. तुम्हाला आम्ही हवे आहोत का? So there's a big frame on the wall of the office, and there are lots of animal pictures in that frame, and there's a small line which says, "We need you. Do you want us?" And that really touched the author or the visitor. माणसाच्या दयाबुद्धीला, करुणेला मुक्या प्राण्यांनी केलेलं ते आवाहन होतं. दिस लाईन वॉज अन अपील टू ह्युमॅनिटी ऑर द ह्युमन केअरिंग लविंग साईड ऑफ ह्युमन्स. मला आत कुठंतरी हलवून सोडतं. आता मी कार्यालयात पाऊल टाकते. सो दिस लाईन ॲक्च्युली मूव्ड मी अँड आय टूक माय स्टेप इन टू द ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस. समोरच्या कपाटावर उदी रंगाचा एक गलेठ बोका मज्जेत आपल्या मिशा साफ करत बसला होता. सो देयर वॉज अ कबर्ड अँड ऑन टॉप ऑफ द कबर्ड वन लाईट ब्राऊन कलर मेल कॅट वॉज सिटिंग क्लिनिंग हिज बिस्कर्स. मला बघताच तो कपाटावरून उडी मारतो आणि साहेबांच्या टेबलावर जाऊन बसतो. When he sees me, he saw me, he jumped from the cupboard and went and sat on the officer's table. इस्पितळ बघण्यासाठी मी आले आहे असं मी त्या साहेबांना सांगितले. बोक्याचं डोकं कुरवाळत ते माझं ऐकून घेतात आणि लगेच मला परवानगी देऊन टाकतात. So when I told him that I want to see the hospital, he was caressing the cat and he immediately gave me the permission. इतकंच नाही तर मला सारं इस्पितळ नीट दाखवण्यासाठी भरत नावाचा एक छोटा चुणचुणीत मुलगाही ते माझ्याबरोबर देतात. ही इवन गिव्ह मी अन असिस्टंट बाय द नेम ऑफ भरत हू विल बी शोईंग मी अराउंड द हॉस्पिटल. आम्ही पुढं जाऊन डावीकडं वळलो. एवढ्यात भरत मला म्हणाला, बाई हा मांजरांचा विभाग बघायचा आहे. सो we moved ahead and we turned to our left and Bharat said, "This is the cat's ward. Do you want to see it?" मांजरांचा विभाग म्हटल्यावर मी उत्सुकतेने आत पाऊल टाकते. एक लहानशी पण स्वच्छ खोली. आपल्या स्वयंपाकघरातले ओटे जेवढ्या उंचीचे असतात तेवढ्या उंचीचे कट्टे आणि त्यांच्या खाली एकेरी जाळीने विभागलेले छोटे छोटे खण. There we saw a small but very clean room, and we saw platforms which were as high as our kitchen platforms, and below that there were small compartments which were divided by nets, and those were the patients' rooms. बाहेरच्या बाजूनेही या खणांना जाळ्या बसवलेल्या आहेत. प्रत्येक खोलीत एक एक पेशंट. सो नाव देयर वर स्मॉल रूम्स अँड एव्हरी स्मॉल रूम हॅड वन पेशंट. एक भला थोरला काळा भोर बोका आपल्या हिरव्या डोळ्यांनी व्याकुळ नजरेने बघत होता. सो देयर वॉज वन बिग ब्लॅक मेल cat and he had green eyes and he was looking at
the visitors with a very forlorn or longing kind of sight. एक चिमुकलं कब्र पिल्लू कावरं बावरं झालं होतं. एक मांजरी चिडलेल्या वाघिणीसारखी पिंजऱ्यात इकडून तिकडे फेऱ्या मारत आहे. सो देयर वॉज वन स्मॉल कब और baby cat who was very restless, and then there was one cat who was angry as a tigress and moving around in the small room from one place to the other. एक ठिपक्या ठिपक्यांचं मांजर आपण पेशंट आहोत हे विसरून मांजरी जातीच्या स्वच्छतेच्या आवडीनुसार आपल्या पंजानं तोंड मिशा डोळे पुसून साफ करत होती. सो वन स्पॉटेड अ कॅट. Guess she had forgotten that she's a patient and she was busy cleaning all her body parts. Then एक मांजर खूप आजारी असावं कारण ते डोळे मिटून पुढल्या 2 पंजावर तोंड ठेवून गप्प पडलं होतं. सो वन कॅट probably was really ill and the cat had just shut its eyes and was sitting very silently on her front paws. प्रत्येक मांजराजवळ 2 बशा आहेत, एक खाद्यपदार्थासाठी व दुसरी पाण्याची. प्रत्येकाजवळ त्यांच्या प्रकृतीतले चढ उतार दाखवणारा तक्ता भिंतीवर लावला आहे. प्रत्येकाला बसायला मऊ अंथरूण आहे. सो वन सॉ that there were 2 plates in front of the animals. One was for food and the other was for water. Then there was also a health chart which was hung on the wall, and every animal had a soft bed for themselves. मी आणि भरत खोलीत पाऊल टाकतो, मात्र सारी मांजरं चमकतात. त्यांच्या डोळ्यात आतुरता काठोकाठ भरली आहे. काही मांजरं जाळीवर नाक घासू लागतात, काही नखांनी जाळ्या खरडवू लागतात. म्याव म्याव म्याव. कोळ्या निब्बर भरीव किन्नऱ्या आवाजांचा एकच कलकलाट सुरू होतो. प्रत्येक मांजर आपल्या परीनं माझं लक्ष वेधून घेण्याचा प्रयत्न करत आहे. प्रत्येकजण जणू म्हणत आहे, मला इथं फार एकटं वाटतंय, जरा माझ्याकडे या हो, मला कुरवाळा. सो वन्स दे एंटर दे सी दॅट द पेशंट्स और द cats are looking at all the people who visit with a very longing kind of look, and some of them are busy rubbing their nose to the net or the wall or the door of the cage, and some are actually pouncing with their paws on the cage, and meow meow meow, they're just going on and on and on with that sound. And there are so many different variations in the sound that they are making. Some are harsh, some are mellow, some are very curt or very mind numbing kind of sounds. प्रत्येक मांजर आपल्या परीनं माझं लक्ष वेधून घेण्याचा प्रयत्न करत होती. मतलब एव्हरी कॅट वॉज ट्राईंग टू ड्रॉ माय अटेन्शन अँड दे वर ट्राईंग टू टेल मी दॅट ओ बॉस, दिस इज सो बोरिंग इन युअर, आय एम फीलिंग सो लोनली, अँड वाय डोंट यू कम टू मी अँड पॅट मी ऑन माय बॅक. मी जाळीच्या छिद्रांतून बोट घालून कुणाचं डोकं खाजवते, कुणाचा गळा खाजवते, तर कुणाचे कान कुरवाळते. मांजरं खुश होतात, पोटानं गुर गुर आवाज काढून समाधानाची पावती देतात. सो what she did was she put her finger from the small hole in the net and she started patting those cats, and they were making that grrr wala sound from their which came directly from their stomach, showing that they are satisfied. आता माझं लक्ष एका गोष्टीकडं जातं. प्रत्येक मांजराच्या कप्प्यामध्ये त्यांचं नाव लिहिलेलं आहे. जॅक जाधव, बकुल गोखले, सॅमी डिकुना, रोमल टिपनेस.
So he said that observed that every cat had a tag, name tag, and the names were quite surprising or quite strange. Like they all had a surname. जाधव गोखळे डेकुना टिपनेस माझ्या ध्यानात येतं की हे आहेत मांजरांना दिलेली त्यांच्या मालकांची आडनावं. सो आय रिअलाइज दॅट ऑल द पेट्स वर receiving or had got the surnames of their owners. त्या जाधव गोखले टिपणीस इत्यादी मंडळींचा डोळ्यांनी निरोप घेऊन मी बाहेर पडते. मला निरोप देताना पुन्हा एकदा म्यावचा गजर होतो. सो आय bid my farewell to those cats and I move out. And once I move out, they unanimously start with their म्याव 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 साऊंड. भेटीला आलेला माणूस परत जायला निघाला म्हणजे इस्पितळाच्या पेशंटच्या चेहऱ्यावर जी खिन्नता दिसते तीच ह्या मांजरांच्या चेहऱ्यावर मला दिसली. सो इट्स लाईक when we visit somebody in the hospital and when we are about to leave, how does the patient look at us? Like, oh, you're about to leave and I'm going to be still here for some time. That kind of look. Exactly the same kind of look the author could see in the cat's eyes. घरी लाड करून घ्यायची सवय झालेल्या या मांजरांना इथं विलक्षण एकटं वाटत असलं पाहिजे. मतलब they are so used to getting pampered, caressed and loved at their house that here when nobody is there for them, they must be feeling extremely lonely. या मांजरांना औषध पाणी माणसांसारखं करतात का रे? मी भरतला विचारलं. मतलब डू दे ॲक्च्युली गेट मेडिसिन्स एटसेट्रा अँड ट्रीटमेंट्स जस्ट लाईक ह्युमन्स? तर असं म्हणत भरत सांगतो, त्याचं खाणं पिणं पथ्याचं असतं बाई. एकदम भरतला काहीतरी आठवतं. तो मला म्हणतो, बाई शेजारी कुत्र्यांचा विभाग आहे, तिथं जाऊया का? सो भरत सेज येस ऑफकोर्स. We make sure that these patients are getting food as per their health condition. And then suddenly Bharat thinks about something and he tells the owner that, you know what, would you like to visit the dog section now? आम्ही शेजारच्या विभागात जातो. बघते तर खरंच एक भली दांडगी अतिशय देखणी कुत्री तिथं निजलेली दिसली. जवळच एका टोपलीत तिची बरीच पिल्लं आहेत. अजून डोळेही न उघडलेल्या त्या पिल्लांच्या अंगावरून मी हलकेसं बोट फिरवलं. त्यांची आई तपकिरी रंगाची आहे, पण पिल्लं पांढरी, काही ठिपक्यांची आहेत. सावरीच्या कापसाचे जणू मऊ मऊ गोळेच. इवले कान, इवल्या शेपट्या, लालसर ओली नाकं आणि पोटातून येणारा कुई कुई आवाज. कितीतरी वेळ मी त्यांच्याकडेच बघत होती. सो वेन ही asked that whether you want to visit the dog section, they proceed to the dog's ward. And then they see that there is a beautiful looking female dog. And there are lots and lots of pups next to her in a basket. And when they see that those pups, the author very calmly tries to stroke them. And the mother is about mud color or orangish color, but the cubs or the puppies are all white. Some are spotted, but most of them are completely white. And he says that there are very tiny ears, very small tail, and red pinkish wet nose, and a subtle sound coming from their tummy. Where cooey continuously the sound comes from their tummy.
and the author sat there observing this ब्युटिफुल साईट फॉर अ व्हेरी लाँग टाईम. तिथूनच पुढं गेल्यावर कुत्र्यांचा आणखी एक विभाग लागला. इथं तऱ्हेतऱ्हेच्या कुत्री आहेत. लठ्ठ आणि रूढ, चिडकी आणि शांत, साखळीला सारखे हिसके देऊन काही सुटू बघण्याचा प्रयत्न करणारी, तर काही स्वस्थ बसून राहिलेली. सो दे एंटर्ड अनदर वॉर्ड विच वॉज मेंट फॉर डॉग्स अँड हिअर दे सॉ different versions of the dog nature. Some were fat and some were just lethargic in attitude. Some were very irritating, some were very calm, some were continuously trying to pull to the chain and trying to escape, and uh, some were trying to continuously escape, and some were just sitting very lazily and enjoying. एका कुत्र्याच्या कानामागं मोठं गळू झालं आहे. एकाचा मोडलेला पाय प्लास्टरमध्ये घालून ठेवला आहे. एक कुत्रा चिडून माझ्या अंगावर झेप घेऊ बघतो. मी डचकून मागं सरकते. भरत त्याच्यावर खेकसतो. जेन्या चुप, असा काही करायचं, आपल्या पाहुण्या आहेत त्या. So then she goes on describing the kind of dogs that she sees in that different ward. And she says one has a big boil behind his ear. The other has his leg in the plaster. Now this is what he is discussing or explaining about the dogs, the different dog patients. Then one of the dog actually took a jump towards the author, and that was the time when Bharat screamed at the dog and said, "Will you please keep quiet? Is this the way you welcome your guest?" जेन्या जणू समजल्यासारखा चूप बसतो. दुसरा एक कुत्रा सारखा झेप घेऊ लागतो, पण तो अंगावर तुटून पडण्यासाठी नव्हे. तो पुढचे दोन्ही पंजे जुळून मला नमस्कार करतो. जेन्या रागीट तर हा एकदम सालस. भरत मला म्हणाला, आल्या गेल्या सर्व लोकांना तो असा नमस्कार करतो बाई. सो देन दे सेड one other dog was continuously jumping. Okay, but he was not jumping to attack anybody. He was merely standing on his rear feet, and with his front legs or front feet he was saluting all the others. And Bharat said that this, if Xenia, the one who had earlier kind of leaped on the author, is very short tempered, this dog is extremely cool. And he says every now and then whoever comes, he sits like that or stands like this and salutes them. मी भरतला विचारते, इथं आणखी कोणते प्राणी येतात रे? पुष्कळ येतात बाई, भरत सांगू लागतो. शेळ्या येतात, मेंढ्या, ससे, माकडं येतातच. सो आय आस्क्ड, अदर दॅन दीज which other animals come? So he said there are lots of animals that come. There are goats, and there are monkeys, then there are rabbits, etc. There are lots and lots of animals that come. आम्ही बोलतो आहोत एवढ्यात माझ्या पायांजवळून एक मांजरी चाललेली दिसते. भरत मला म्हणतो, हात लावा बाई तिला. So just when we are having this conversation of the different kind of animals that one could see in the hospital, there was a cat who passed the author, and in that process she rubbed her fur to the author's leg. And the boy, the person who was giving them a tour, said, "Arey, go ahead and touch the cat." मी तिच्या पाठीवर हात ठेवते. मांजरीचं सर्वांगी शहारतं. मग ती सावरते, माझ्याजवळ येते. मी तिला थोपटते. तशी ती प्रेमानं गुरगुर करू लागते. सो द कॅट दॅट हॅड जस्ट पास्ड फ्रॉम हर feet, and she comes, and the author puts her hand on her back, and
once he does that, there is a goosebump kind of a feeling, and the thing kind of feeling that the cat experiences. Mug, and just how she had felt like that, she again gets composed also that very instant or very quickly. And then she comes there and she allows me to pat her. And all the while she is, very silently, the sound is coming from her tummy. Gurr, gurr, gurr. So then I asked Bharat that why did she get startled like this? I mean, she dचकली का? Why did she get startled? परत सांगतो, जन्मापासून आंधळी आहे ती. तुमचा अनोळखी हात म्हणून घाबरली. इथं जन्मलेले हे पोर जन्मापासून ठार आंधळ. डोळे बघाल तर अगदी लख्ख आहेत, पण दिसत मात्र नाही. आम्ही हे पिल्लू पाळलं. आता मोठी मांजरी झाली आहे. इथं ती सगळ्यांना ओळखते. So he gives an explanation saying that this cat is completely blind. She gets stressed when an unknown person pats her. She has been born in that particular hospital only. Right from her birth, she was dead blind. And if you see her eyes, they are so beautiful, so beautiful. But there is no sight, or they can't, nobody, matlab, the owner can't see it. So the eyes are as good as usual. You're useless. So he says that's the reason we took care of this little baby and we adopted the baby. Ata, she has become a big cat, and she is comfortable with everyone in the hospital. She knows everyone because she's born and brought up in the hospital only. विश्वासानं वावरते. आम्ही तिला बाहेर सोडत नाही. तिथं बिचारीचं कुठं निभाव लागेल. So he says that she is friendly and knows everyone in the hospital. That's the reason she moves around very confidently. Now that's the reason also that we don't leave her outside, because she will not be able to survive on her own. हे सारं पाहून मी बाहेर आले. एक वेगळंच जग पाहिलं असं वाटलं. का कुणास ठाऊक. आता शिरताना जे वाक्य वाचलं होतं ते पुन्हा पुन्हा डोळ्यापुढे येत होतं. आम्हाला तुमची गरज आहे. तुम्हाला आम्ही हवे आहोत का? So when the mother, author's mother, saw this, and she immediately moved out, and she realized that in that particular animal's hospital there's a different world altogether. And she thought that she again remembered the line that she had read when she was entering the hospital. And it read that आम्हाला तुमची गरज आहे. We need you. But तुम्हाला आम्ही हवे आहोत का? Do you need us? Thank you.